Halo guys, selamat pagi. Hari ini kita kerja sawit lagi guys. Setelah kita berehat 2 minggu lebih macam nih. Dan hari ini kita kerja sawit kembali. Hari ini kita kerja solo guys. Kita sendiri yang buat kerja, kita sendiri juga yang jadi cameraman guys. Oke guys, teruskan menonton. Ini dia tadi guys. Wah besar ini. Ada 30 kilo ini guys.
Hujan guys, hujan. Hujan lebat ini guys. Kita punya kerja pun belum siap lagi guys. Oke guys. Ini kita punya hasil kerja ini hari guys. 2 kali kita kena hujan guys. Pagi 1 kali, petang pun 1 kali. Oke guys, thank you pada yang sudah menonton. Kita jumpa di next video guys.